¿Crees que vamos repasando la receta? Vamos diciendo la receta. Para este mantecol vamos a necesitar 300 gramos de azúcar, 2 claras, una cucharada de miel, cacao amargo, 400 gramos de pasta de maní natural. Recuerden que la base de esto es como un merengue. O sea que esto que tengo acá no tiene azúcar. Es natural, porque estamos haciendo un merengue, chicos. Si le ponemos más azúcar, o sea, usamos la pasta con azúcar, queda buenísimo, pero es como que comes un cuadradito y no podés más.